Komið sæl og velkomin í nágranna á Norðurslóðum. Við heilsum ykkur héðan frá Sauðárkróki. Þetta 29. þátturinn sem við gerum saman, grænlenska sjómarpi KNR og við hér á N4. Í þættinum hittum við sjómenn á lúðuveiðum í Ilulissat. Þeir segja frá því hvernig hafís, fjöldi sjómanna og stærð fiska hefur breyst í gegnum tíðina. Serena Petrana kom til Íslands frá Ítalíu fyrir rúmlega 3 árum eftir að hafa heillast af landinu þegar hún var hér á ferðalagi. Í dag rekur hún ítalskt kaffihús á bókasafninu á Akureyri. Hótel Arctic í Ilulissat 4-stjörnuhótel og ráðstefnu aðstæðan þar svo nista í heiminum og hún flagga 5 stjörnum. En í eldhúsi hótelsins töfra kokkarnir fram miklar kræsingar úr grænlensku hráefni. Brugsmiðjum hefur fjölgað mikið á Íslandi á undanförnum árum. Á Norðurlandi hefur brugsmiðja víkkað út starfsemina og opnað heilsurækt þar sem fólk getur farið í bjórbað. Þessari nýjung tekur fólk fagnandi. Etter disse er mye til det vi er nikket, at det bidrar sin energi til lange. Etter disse er det nærlutik og mye til å ha sortlutik av disse tuttene av bibbakka. Gader til bidrar sin energi og dukke med det av disse tapper. Sjøvde gader til å ha det på, på det lange var ikke jo den gader til å ha det på. Det er ikke jo den gader til å ha det på. Det er det godt, at han har det. Kasim kalaarin niya, ilaliyupak. Kaya ang mga ngayon, ang isaksak po. Tama ni kita si mama marinak pak. Tapos siya, akong glass na matching ito ni ko. Ma na matching ay siyong. Ni tangaksong kasusong tako. Kimusong. Tama ni ko, ang nangin ako. Noon na, kifangis sa kanaklan ito. Ugiw nito king ulang ni si kuwalak tangin na kani adisak tot umiyati amik adisak sinadak simapok ugiw na lugo. Ugiw king ulang na sa ano yung adisak po si ito kay musok tak po. Ta masyak ko. Umiyati amik ugiw kaya sa tak po ukan na kan. Umiyati akso na italang ni ko. Ugiw ko kasosong na usak po masyak ko. Kadak tido ulaga da kasak tak po. Tässä on nangi pa utsakko kamarango imadu sau kanilaksen on nangi pa tän no nana osakpa ullung met ullung mut arisangnerat asiginna ayorpo apokutao pisakarluarnu imaluunni arlaan nangitialunnu tai mo soqqata kiong kiuninngu imaluunni ullors yoqqutilaarlu tikissinnaasarpu niitteqqinnissarpu qaqsaatiilimma nitaarsootu walikku niitteqqilluta Kasosoksimot, nitosimot, tulad-taklit. Wa, awan na ko sinu rama, sa-aulin na sa rama. Masyak sa kaksing mo, tuniwa, ipas sa wala rato ng iti nga ma-amatakan na pinikiyak to rama, may masyak ko. Siyong tamari, kalakaris sa wala rato, kisi irati ko, bisa kakayasat tara rato sa pasyo rama. Kiti lang eh. Toksukatam me idurisat savanni, idurisat kangasluonnidu, ningittakkirsorluni aatisartarpoq, kiiti amameeraalluniti aatisartatarpoq, unnerpaatu qangatut aatisigaqarunnaarsimasoq. Qanganni, qangarni millinerujuungami, ammu umiatsiaqarsortullu. Umiatsiaqarsortaami ikannormut, aatisartu ikannormut. Aatisakkallu inissisimaffi allanngoriartorsimapput. Asyik kupu kanu terang ni ku, asyik lama ada kapur, asyik kupu suruh cuci tak menisak, kata ada cuci sok tak, dah tak suka tem, tak suka cia sok, kini mesti ku asyik tawa perak tak, mungkin ada waktu kita perak tak. Ada sahaja mislu, ada sahfi asyik nak ayok pun. Ida nulis waktu si perak mana ayok pun, kata si, si pilih kamu bisu tu, tamat mata tak. Kiusom toksukatam, kaltam ni awasan toksukatam ni. Masih okay kena suci ni kasih. Terus kena suci ni hilan nuat tamas ini ni ayok pun. Dan kiusom aksu sih ni dah lihat tak pun. Am ke sikuat kuda sah. Dan sih ni pisah ni ayok kena suci ni.
Idurisat kangluat asamia ingak taktumat idurisat suit adisaktut sisuin navit tariakak takpat udorean aksin namata. Sikua imandangit togo metopin kangaslu surum vietiem. Atasaklo go akutaran nasat skutok pikani kangaslutin idurisat kisumusaklo. Sinislo onuakut бижорпаллариарма киллуа илулиарсути пфигиана каммеқарнаалуна қиваартимаасариақарлума тааманиккуна киннумиутсиақунартума наатуингонникка сигу таа аққа аваннатуингонник тумиутсиорниннарпара куммеқарнаалу каммеқарнаалуунни амма тугассаао Á Akureyri má finna ítalskt kaffihús sem segja má að sé vel falin perla. Orðakaffi hefur verið starfandi í húsnæði Amtsbókasafnsins á Akureyri í rúmlega eitt ár, en Serena Petrana, sem rekur kaffihúsið, flutti frá Ítalíu til Íslands fyrir rúmlega þremur árum eftir að hafa heillast af landinu þegar hún kom hingað í ferðalag. Ég kom með maðurinn minn. Hann kom fyrst eins og volunteer hingað. Já. Og byrjaði þarna að vinna og svo, já, að hjálpa. Og svo kom ég eftir 5 mánuði að ég kláraði háskólan á Ítalíu og svo kom hingað. Það var bara hugmynd að vorum að ferðast fyrst, svona 4 daga ferð suður og svo vorum bara fell in love. Og vorum að hugsa um að koma hér. En maður minn var hér fyrir 5 mánuði að fyrst. Já, og svo ég bara var að trúa hvað hann sagði. Ég var bara mjög spennt. Hvað það sem þú varst að læra í háskólanum? Ég lærði tungumálinu, svona kínversku, ensku og þýsku. Okay. Bara ekkert íslensku eða annar. Þú ert greinilega góð í tungumálum, talandi svona vel eftir 3 ár. Já. Serena átti erfitt með að finna nafn á kaffihúsið og setti þess vegna upp kassa þar sem fólk gat skrifað eigin hugmyndir. Hanna langaði að láta nafnið tengja saman bókasafnið og kaffihúsið og orðakaffi var því fyrir valinu. Hún segir reksturinn ganga vel þótt hún hafi þurft að læra margt erfiðuleiðina. Það mjög fínt. Fólkið ránaðið og Hólmkell frá bókasafninu líka. Þá gott. Þú sagði mér áðan að hérna, þetta hefur verið svolítið, já, lærdómsferli, það þurfa allt inn að vera elda ofan í svona marga. Já, það er ekki eins og að baka fyrir 2 eins og ég og kæristinn eða kannski fyrir 5 en ég var aldrei að baka eða elda fyrir 10 og eins og núna 26 í dag. Það er bara öðruvísi. Og líka íslenskan langar kannski ekki að fá hvað við erum að fá okkur á Ítalíu. Okay. Kannski eitthvað, en með eitthvað breyting, með mikil sósu, sem ég er ennþá að læra. Já, en við erum ekki að setja sósu allstaðar, en fólki langar að vera með sósu. Þá ég er bara aðeins að læra. Nafnið orðakaffi hljómar afar íslenskt en flestir réttir eru innblásnir af ítalskri matargerð enda segist Serena varla geta eldað án þess að ítölsku áhrifin skýni í gegn. Ég er alltaf með eitthvað ítalskt, ekki bara 100%, það er mikið af uppskriftin sem kemur frá mamma eða amma eða systina en líka frá mér bara svona. Og það líka skemmtilega að prófa eitthvað nýtt og svona. Og ég alltaf að reyna að breyta uppskriftin eða breyta matinn og kökunni og bara svona að fólkið kemur meira og til að skoða eða til að smakka.
Það er nú eitt af því sem hefur verið mjög vinsælt hjá okkur, eru súrdeigsbrauð. Er ekki svoleiðis sem þú ert að gera núna? Já, já, já. Þetta er súrdeigs mín og ég að baka það stundum svona fyrir fólki sem að spyrja eða líka fyrir mig af því að ég með samloka. Þá með svona súrdeigsbrauð eða venjuleg brauð eða focaccia brauð. Svo bara alltaf tilbúin. Já, þið fólk getur pantað svona brauð hjá okkur. Já, það getur pantað fyrir súrdeigsbrauð þó það þarf að veita tvo daga á þann. Áður, já. Eða þetta tekur nú góðan tíma. Já, þá ég þarf að taka það út súrdeigs svona starter. Ég tók út í dag svona klukkan 9. Það tekur 4 klukkutími til að hrísa upp. Og svo settur ég með svona uppskriftin með 200 af súrdeigs og svo það 400 vatn og svo 600 af blandað hveiti. Ég með 50% heilhveiti, svona lífrænt heilhveiti og svo með svona venjulegt baka hveiti. Og svo bara blanda allt saman. Og það standa svona hálftíma til klukkutími. Svo bara setja salt, smá vatn og bara byrja að nóða. Þetta það nú nóða dóldi vel. Já, það tekur tíu mínútur. Og svo setja bara aftur í þessi. Og það þarf að vera 4 klukkutíma aftur á bakvið. 2 tími aftur, bara smástund, ekki svona lengi. Og svo bara setja í kæli yfir nóttina. Þannig að þetta alveg heitt sólarhring. Já, og svo tekur þetta dag á morgun, ég verð bara að baka brauðin. Í þú dissat að þess aftografi og vortagónar ég að fjóllunniðu. Í þú dissat gangi ég, júniskupnun að svo meðriðing í sessetut, gíðan úr sarsíðu 2004 að mig, alltaf þar sem að fjönnut í þang uppbók, það maður hlunni yrkrisi sem að staðar hlunni. Í þú dissan í hotell Arctic sér sem mannig úllurjadarni rarsíma fór. Að það sem er svartar fyrir þú talli mannig úllurjadarni rarsíma sútnun að svo með afanna sinnar barðar að. Hotel Arctic gillu ikka vi adakkartidar barput tamaani igasut arfiniti upput igasungorniarlut illu ilinniartut aama arfiniliullutik sassaalliutit ilagisarpaat kadaallit nannaanni nerisarisartakkagut kadaalimangit Vi bruger rigtig meget muskus rensdyr selvfølgelig hellefisk herudefra rødfisk og så er vi selv ude at samle blåmuslinger når sæsonen er til det Så en gang om året sejler vi til Disco og henter kvæn til et årsforbrug. Er det så godt et af disse ni? Er det så godt ved et andet? Er det så godt et lup i sarsjære sarpad? Der går når jeg slår mig, der er det mange et når jeg må sarpad. Vi har rigtig mange turister fra Østen, som selvfølgelig ønsker at spise fisk herfra. Og det er primært det, som de kommer og gerne vil have. Men selvfølgelig har vi også mange, der gerne vil smage muskus og rensdyr, men primært er det fisk, vi arbejder meget med, og de gerne ønsker at spise. Umim mat duttullukanger lussuang med bisarsiarisakbaat. Ikke sut nadagat Brian Larsen, umim ma primerlua, akkudarutdokbaat. Vi har nogle afslutningsmiddag i aften, der skal bede om noget muskus balutine. Og der skal vi bruge filéen herfra. Det vil sige, at vi tager filéen af her, fjerner alt fedt og alt det kød, der sidder udenom, og så laver vi en fars på det og ruller den indeni. Og så pocherer vi den i ovnen, og så starter vi den lige af. Nerido uninga dar simalluni, nerio minaxisakbo. Vi får det jo direkte ned fra Sønderstrøm, og så modner det på vej herop, så det har lige en uge 14 dage, hvor det skal modne, så er det. Men nogen siger, at selve vintermuskusene, de er de bedste. Så.
Ika sungang ni ang nakukiyot si samat sinirahlungit si visususakakpok at doang nakinuide may ingatlan nakaktakpok sudifakafin nito sudinang mikmisiri so kaktakluni irin niyak tulutan makimut na masiyak toktakpot. Kevin Josephson, ika sungang ni akluni hotel aktikip ika fiyani praktikakpok ukiyok man na do ika sudut irin niyakani na masisatlugo. Chikikamang usulat kasiutis suriyari na wak. Та пиарсаанул нуаннаринарусарпак соор неқиник аалисаккан аггуина таа пиарсаасиллун ақагуа ақагу соор маанак пиарсаагун уннуммут таа ақагумуллу атугассатсин соор кусассаатисса Kevin nebdeedit persedillu unnummut aqagumullu atugassatik suliariffai. Pilutartaitsigoorarluit pilutartaakkisim attussagat. Naammassinniaginnaavit tariaqarpu ullunaallu sukkasuumil suleriaasqarlut. Ullapinnartoruissuusarpu ilaan. Hotel Arctic-kimitu igasunik marlunnik sutisussanik amigaateqarput iggavimmitu sukkasuumik sutisaramik sutisunik aatajatsunik pissarsinniarner kalaallitunnaanni ajornartittarpaat. Svært at få de grønlandske kokke, og det er fordi det kører som det kører i Danmark, hvor der er rigtig god fart på, så er det svært at rive de danske kokker op også. Men vi håber at vi får nogen. Hotel Arctic-kilu sitataani naatsiivissamiksanataruttorput namminaq assigiinngitsunik aasamut naatitsisalerniarlutik. Vi plukker rigtig mange ting i naturen. Vi har en masse fjeldsyre, hønsetarm og klokkeblomster og sortebær selvfølgelig. Og så samler vi selv blommuslinger, når vi skal bruge det. Blæretang. Så tager vi ud og fanger amasetter, når de er der. Så tager vi ud og fanger sådan 150 kilo og bearbejder dem. Så vi har til året. Nam minak kulukkan ik sarullin nik tutun ik umimman nik banak titerisakput. Kulukkia tillu sabatit akunnari marluk sinnerlungit nyvingatereret bad. De skal nok hænge forhåbentlig en 3 uger endnu. Men vi mangler lige lidt blæst og lidt mere kulde. Der har ikke været så meget kulde, så vi håber. Jeg er glad for, at det er koldt i dag. Så har vi vores torsk her, som vi også har hængt ud og tørre. Det er første år, jeg laver det. Det er et lille forsøg. Men vi mangler lige at hænge 50-60 kilo endnu. Så burde vi have til. Så har vi lidt rensdyr her. Og så har vi lidt røget lidt ind. Der går noget reset, kan der det mange lidt osserange mikken. Sådan noget som tørrefisk og sådan noget. Det er nemmere at få dem til at spise end matdag og sæl og sådan noget. Bjórböðin á Áskorssandi opnuðu síðasta sumar og hlutu strax góðar viðtökur endaðum að ræða nýjung hér á landi þótt víða væri leitað. Bjórböðin tengjast rekstri bruggverksmiðjuna Kalda sem er skammt frá. Svo góðar hafa viðtökurnar verið að eigendur hafa nú hug á að víkka út starfsemina með því að byggja gisti aðstöðu við hliðin á bjórböðunum og framleiða bjórsápur. En meir það síðar. Agnes Sigurðardóttir, framkvæmdastjóri bruggverksmiðjuna Kalda, er að vonum ánægð með móttökurnar. En hvers konar fólk er það sem heimsækir bjórböðin? Það er tölvust af útlendingum, en tölvust líka af íslendingum og það eru mikið pör að koma saman, en það er allur aldur og bara öll flóra. Hvaða þjónusta er hér í boði? Við bjóðum alltaf upp á bjórspaðið sem er alltaf okkar aðalmerki og svo er slökun og svo er bóðið upp á útipotta og sána og svo er náttúrulega dýrindis veitingastaður sem er bóðið upp á góða fiskrétti og ýmislegt. Og er fólk að taka allan pakkan? Já, algjörlega. Og fólk kallar eftir gistingu, það sé það næsta sem vantar. Það kallar eftir því. Hver er helsta ástæðan fyrir þessum góðu móttökum að þínu viti? Ég hugsa sé nú nokkrar ástæðan fyrir því. Þetta er einstaklega vel byggt hús. Það er vel staðið að öllu. Fólk finnur að þegar kemur inn að það sé haldið utan um það. Og það var raunum átt að vera okkar vörumerki að fólk upplýði sem einstakan viðskiptavin.
Þetta er náttúrulega algjörlega nýtt á Íslandi og nýtt á öllum Norðurlöndunum og við erum einmitt að fá mikið af erlendum túristum sem frá Danmörku og Noregi sem hérna, hafa aldrei náttúrulega upplifið þetta og ekki sínu heimalandi. Þannig ég held að séu margar ástæður. Við vöndum vel til verka og við erum raunveldi bara uppskera svolítið eftir því. En útsýnið, það fenguð þið ókeypis? Útsýnið fenguð við ókeypis og þar er náttúrulega bæjastæðið er einstakt og það er hluti af því að vera svona ekki eins og allir aðrir. Og það kannski líka svolítið skemmtilegt, sko, fólk sem kemur hingað á Árskógssand, það á ekkert von á endilega svo miklu, svo þegar það komið hingað og sér húsið, finnur böðin, hvers konar dýrða að liggja í þessu og útsýnið, það er eiginlega fer svo orðlaust yfir því hvað þetta er fallegt og notalegt. Þeir gestir sem að fara í útipottana sem eru hérna fyrir aftan okkur, ég var það jafnvel þannig eða er það jafnvel þannig að maður má eiga vona þess á hvali? Já, það skeiði nokkuð oft í sumar að fólk satt hérna í útipottunum og það var raunumur bara í hvalaskoðun. Fjörðurinn var, hafa býsta mikið á hvali í firðinum og það voru bara hérna vera að blása og sporða og... Á næstu vikum koma stórir farmar af Bretum til Norðurlands. Þið væntanlega bindir vonir við þá? Já, við bindum vonir að fá hlut af Bretunum og ég hugsa þeim eftir að líka þetta mjög vel og það er búið að vera undirbúa vel að taka vel á móti þeim. Þannig að það er búið að taka frá fyrir það og býsna mikið af hérna böðum og hérna, við berum vonir það, já, til þess. En þeir eru ekki að það byrjar að panta sem sagt? Nei, það er raunin verið hjá okkur, þá kemur það ljós eiginlega deginum áður, hversu margir koma til okkar og þeir koma þeim til okkar og hérna, bara með á rútum. Þannig að þetta verður mikið ævintýri ef þeir koma. Það nú talaðum að ég Bretar séu gefni fyrir bjórinn. Það er ekki spurning að þeim eftir að líka velju kalda því að vatnið okkar hérna er náttúrulega svo gott að íslensku bjórarnir eru náttúrulega ekki síðreldi eins og erlendu. Bjórböðin í hafa vakið athygli og fengið umtalsverða umfjöllun í netmiðlum og erlendum blöðum. Já, í heimspressunni höfum við fengið bara mjög mikla umfjöllun og þar raun verið alltaf stendur upp úr hvað þetta vekur mikla athygli og eftirtekt bara í öllu og það er raun veru þeir hafa komið hérna mikið af blaðamönnum og skrifað okkur eftir og það er alltaf bara 5 stjörnur og hérna líka rosalega vel og þar kemur líka þetta sé svona ekki inn í þéttbýli heldur út í sveit þannig að kannski er það okkar aðalstyrkur enn og aftur eins og með kalda að vera aðeins út fyrir þéttbýlið. En þegar þið voru með þessa viðskipta hugmynd í kollinum, runnuðu algjörlega blint í sjóinn eða í bjórinn? Já, við runnum nú svolítið blint í bjórinn. En samt sem áður hef ég gengið með þessa hugmynd í magann síðan 2008. Þannig við vorum búin að hugsa hana vel og fengum svo í lið með okkur Sigurubra og Ragnheiði, tengdadóttir okkar og son, að koma þessu svona... Því það þarf tölvert að koma þessu upp, bæði hérna mikið þrek og hérna, þú smellir ekki fingri og kemur þessu upp allavega. Þannig að við vorum búin að hugsa þetta mikið og undirbúið þetta vel áður við lögðum í að byggja. Þannig að þú ert alveg hæstánægð? Ég er alveg gríðarlega sátt, já. En hvaða viðskipta hugmynd ertu þá núna með í maganum? Það er náttúrulega að búa til kannski okkar eina eigin bjórsápur. Við höfum eftir að fara í það. Og svo náttúrulega gisting væri mjög gaman að hafa. Og við erum raunum verið búin að sækja lóði fyrir gistingu. En það verður nú kannski ekki fyrir 2020. Er það stórt og mikið hús? Nei, ég sem myndi frekar hafa í svona minni húsum. Þannig að hver og einn væri prívat. Því bjórböðun eru svolítið þannig að það er hver og einn í prívat herbyggi. Og þetta er svona para væn böð. Og þá er það náttúrulega líka kjöri fyrir þá sem væri að hugsa um þetta sem heilsulind gagnvart kannski eksemið eða einhverju þess aftar. Því bjórböðin eru einstaklega góð fyrir húðvandamál að fólk gæti gist og verið til lengri tíma.
Þetta er það sem okkur langaði að sýna ykkur í dag. Við kveðjum hérðan úr Skagafirðinum frá Íslandi og vonum að þið hafið það sem allra best verið sæl.